Good morning. Thank you all for being here to honor our fallen brother, Officer Yandy Chirino. Buenos días y gracias a todos por estar aquí para honrar a nuestro oficial caído, Yandy Chirino. I'd like to thank Governor DeSantis, Me gustaría agradecer al gobernador DeSantis, Lieutenant Governor Nunes, a la procuradora general Moody, Attorney General Moody, procuradora Moody, Congresswoman Wasserman Schultz, a la congresista Wasserman Schultz and Congresswoman Wilson for being with us today. y a la congresista Wilson por estar aquí con nosotros hoy. Before I begin, I want to offer my deepest condolences to Officer Chirino's parents, Teresa and Jorge, his sister Yali, his girlfriend Chelsea, family and friends. Antes de comenzar, quiero dar mis más sentido pésame a los padres del oficial Chirino, Teresa y Jorge, su hermana Yali, su novia Chelsea, amigos y familiares. On behalf of the entire Hollywood Police Department, our city manager, deputy city manager, mayor and commissioners, and our community, please know that our hearts are with you and that our hearts will always be with you. En nombre de todo el departamento de la policía de Hollywood, el administrador de la ciudad, el subadministrador de la ciudad, el alcalde, los comisionados y nuestra comunidad, sepan que nuestros corazones están con ustedes y siempre lo estarán. You see, Yandy was just more than an officer. He was a true hero. Yandy era más que un oficial, él era un verdadero héroe. He sacrificed his life protecting our community. Sacrificó su vida protegiendo a su comunidad. On October 17th, around 11 p.m., I received the devastating news that Officer Chirino was shot while investigating a call of a person breaking into vehicles. El 17 de octubre, alrededor de las 11 de la noche, recibí la devastadora noticia de que el oficial Chirino recibió un disparo mientras investigaba una llamada de una persona irrumpiendo en vehículos. Shortly after being dispatched, Officer Chirino located the suspect. Poco después de ser enviado, el oficial Chirino localizó al sospechoso. Almost immediately after making contact, a violent altercation ensued, resulting in Officer Chirino being shot. Casi inmediatamente después de hacer contacto, se produjo un altercado violento que provocó que el oficial Chirino recibiera un impacto de bala. In true Yandy fashion, he didn't give up and continued to fight for his life and continued fighting for his community. A la verdadera moda y forma de ser de Yandy, no se rindió y continuó luchando por su vida y luchando para proteger a su comunidad. Additional officers arrived on scene, placed the suspect into custody, and immediately began rendering aid to Officer Chirino. Oficiales adicionales llegaron a la escena, pusieron al sospechoso bajo custodia e inmediatamente comenzaron a prestar ayuda al oficial Chirino. The officers quickly realized Yandy's injury was serious and without hesitation placed him in the back seat of a marked unit and immediately transported him to Memorial Hospital. Los oficiales reconocieron rápidamente que la lesión de Yandy era grave y sin dudarlo lo colocaron en el asiento trasero de una unidad marcada y lo transportaron de inmediato al Hospital Memorial. While transporting Officer Chirino, they were doing everything they possibly could to save his life. Mientras transportaban al oficial Chirino, estaban haciendo todo lo posible por salvarlo. Once at Memorial, medical staff did everything they possibly could and worked tirelessly to save his life. Una vez en el Hospital Memorial, el personal médico hizo todo lo posible y trabajaron incansablemente para salvarle la vida. However, Yandy's injuries were too severe and he passed a short time later. Sin embargo, las lesiones de Yandy eran demasiado graves y falleció poco tiempo después. Officer Chirino was a true hero and he died fighting to protect a community he loved so dearly. El oficial Chirino fue un verdadero héroe y murió luchando por proteger a una comunidad que amaba tanto. Officer Chirino was only 28 years old. El oficial Chirino solo tenía 28 años. Yandy was born on March 14th, 1993 in Havana, Cuba. He moved to the United States with his family as a young boy and graduated from Coral Park Senior High School in 2011. Yandy nació en el 14 de marzo de 1993 en La Habana, Cuba. Se mudó a los Estados Unidos con su familia cuando era niño y se graduó de la Escuela Superior Coral Park en 2011. He attended Florida International University, where he graduated with a degree in criminal justice. Asistió a la Universidad Internacional de la Florida, donde se graduó con un título en justicia criminal. A few years later, in 2017, he joined the Hollywood Police Department
and he was the perfect addition to our family. Unos años más tarde, en 2017, se unió al Departamento de Policía de Hollywood y fue el complemento perfecto a nuestro equipo. We were lucky enough to have Yandy as part of our HPD family for the past 4.5 years. Tuvimos la suerte de tener a Yandy como parte de nuestra familia en el Departamento de Policía de Hollywood durante los últimos 4 años y medio. He was recognized multiple times for his outstanding work ethic and dedication to protecting our community. Fue reconocido varias veces por su destacada ética de trabajo y dedicación a la protección de nuestra comunidad. Officer Chirino received 5 supervisors' commendations and was Officer of the Month for June 2020. El oficial Chirino recibió 5 recomendaciones y elogios del supervisor y fue oficial del mes de junio en el 2020. Yandy was a standout officer, and it didn't take long for him to make instant friendships and connections with others at the department. Yandy era un oficial destacado y no le tomó mucho tiempo hacer amistades instantáneas y conexiones con otros del departamento. Yandy was personable, determined, and dedicated. He worked overnights on patrol, and with every call for service he handled, his priority was to provide whatever assistance he could and to ensure his community was protected. Yandy era agradable, dedicado y trabajador. Trabajaba durante la noche en patrulla y con cada llamada de servicio que manejaba, su prioridad era brindar toda la asistencia que pudiera y asegurarse de que su comunidad estuviera protegida. At the young age of 28 years old, Yandy was already a role model for other officers. A la temprana edad de 28 años, Yandy ya era un modelo a seguir para otros oficiales. Like many others, I've spent the past few weeks reflecting back on Officer Chirino and his time with our department. Como muchos otros, he pasado las últimas semanas reflexionando sobre el oficial Chirino y su tiempo en nuestro departamento. Regardless of who you talk to, the one thing was consistent, and that is he lived life to the fullest and loved his job. Independientemente de con quién hables, una cosa fue consistente, y eso es, vivió la vida al máximo y amaba su trabajo. Yandy loved to travel and explore what the world had to offer. He was adventurous and loved participating in all types of sports. His passion for life was seen by all. A Yandy le encantaba viajar y explorar lo que el mundo tenía para ofrecer. Era aventurero y le encantaba participar en todo tipo de deportes. Su pasión por la vida fue vista por todos. His motto was, "Don't put off until tomorrow what you can do today." Su lema era, no dejes para mañana lo que puedas hacer hoy. Yandy definitely lived by that motto. Yandy definitivamente vivió según ese lema. Yandy was an inspiration to us all and sacrificed his life for his community in doing what he loved. Yandy fue una inspiración para todos nosotros y sacrificó su vida por su comunidad y por hacer lo que amaba. There are not many professions where you risk your life every single day for the protection of others. No hay muchas profesiones en las que se arriesgue la vida todos los días por la protección de los demás. Each day our officers put on their uniforms, not knowing what the day or night may bring. Todos los días nuestros oficiales se ponen sus uniformes sin saber qué traerá el día o la noche. Too often we take for granted or minimize the dangers law enforcement officers face on a daily basis. Con demasiada frecuencia damos por sentado o minimizamos los peligros que enfrentan los agentes del orden a diario. On the night of October 17th, Officer Chirino left the safety of his home, came to work to protect his community, and tragically did not make it home to his loved ones at the end of his shift. En la noche del 17 de octubre, el oficial Chirino dejó la seguridad de su hogar, vino a trabajar para proteger a su comunidad y trágicamente no regresó a casa con sus seres queridos al final de su turno. Let this serve as a reminder to everyone that the dangers our law enforcement officers face are real. Que esto sirva como un recordatorio para todos de que los peligros que enfrentan nuestros agentes del orden son reales. For those who are not in law enforcement, a career with so many unknowns can be a scary thing. Aquellos que no son miembros de la ley, una carrera con tantas incógnitas puede ser algo aterrador. But for Yandy, he served our community selflessly and fearlessly. He gave his life honorably, protecting those in our community.
Pero para Yandy, él sirvió a nuestra comunidad desinteresadamente y sin miedo dio su vida honorablemente protegiendo a los de nuestra comunidad. It is because of officers like Yandy that I am extremely proud and honored to wear this uniform every day. Es gracias a oficiales como Yandy que estoy extremadamente orgulloso y honrado de usar este uniforme todos los días. Even more rewarding is that I had the opportunity to wear the same patches on my sleeves as Yandy so proudly did for the last 4.5 years. Aún más gratificante es que tuve la oportunidad de usar los mismos parches en las mangas que Yandy usó con tanto orgullo durante los últimos 4 años y medio. Thank you to our mayor and commissioners, our city manager, deputy city manager, all of our City of Hollywood employees, and our entire community for your overwhelming support and commitment to ensuring that Officer Chirino will never be forgotten and that his legacy will carry on. Gracias a nuestro alcalde y comisionados, administradores municipales, subadministradores municipales, todos los empleados de la ciudad de Hollywood y nuestra comunidad de Hollywood por su apoyo y compromiso abrumadores para garantizar que el oficial Chirino nunca sea olvidado y que su legado continúe. Thank you to all the staff at FLA Live Arena for your tireless work and preparation of today's service and for the way in which you have embraced our HPD family in our time of need. Gracias a todo el personal de FLA Live Arena por su trabajo incansable en preparación del servicio de hoy y la forma en que ha abrazado a nuestra familia del Departamento de Policías de Hollywood en nuestro momento de necesidad. I would also like to thank the medical staff at Memorial Hospital. También me gustaría agradecer al personal médico del Hospital Memorial. You are part of our extended family and are the most dedicated, professional, caring, and compassionate individuals I've ever met. Ustedes son parte de nuestra familia extendida y son las personas más dedicadas, profesionales, afectuosas y compasivas que he conocido. We truly appreciate your support and thank you for all your efforts. Realmente apreciamos su apoyo y le agradecemos todos sus esfuerzos. Thank you to all the law enforcement agencies who provided personnel and assisted us with anything we asked for. Gracias a todas las agencias de ley que proporcionaron personal y nos ayudaron con todo lo que solicitamos. Your assistance allowed our police department to leave no stone unturned, ensuring that Yandy was properly laid to rest and treated with the dignity and respect that he earned. Su ayuda permitió que nuestro departamento de policía no dejara piedra sin remover, asegurando que Yandy fuera debidamente puesto en reposo y tratando con la dignidad y el respeto que se ganó. Thank you to all of our brothers and sisters at the Hollywood Fire Department for your support and assistance. Gracias a todos nuestros hermanos y hermanas del Departamento de Bomberos de Hollywood por su apoyo y asistencia. I know you are hurting as well, and we are here for you. You have stood side by side with us the entire time, and we are extremely grateful and appreciate you. Sé que ustedes también están sufriendo y estamos aquí para ustedes. Ustedes han estado junto a nosotros todo el tiempo y les estamos sumamente agradecidos. I want to offer a sincere and heartfelt thank you to my HPD family. Quiero ofrecer un sincero y sentido agradecimiento a mi familia del Departamento de la Policía de Hollywood. Thank you for everything you have done for Yandy's family, for me, for each other, and for our community. Gracias por todo lo que han hecho por la familia de Yandy, por mí, por los demás y por nuestra comunidad. October 18th was one of the darkest days in our police department's history. El 18 de octubre fue uno de los días más oscuros en la historia de nuestro departamento de policía. Not only did we lose Officer Chirino, who we honor here today, but we also lost Lieutenant John Graham, who was a 20-year veteran and will be honored Thursday. No solo perdimos al oficial Chirino, a quien honramos aquí hoy, sino que también perdimos al teniente John Graham, quien era un veterano de 20 años y será honrado el jueves.
You would face more adversity and trauma this year alone than most will face in a lifetime. Ustedes han enfrentado más adversidad y trauma solo en este año de lo que la mayoría enfrentará en su vida. And I wonder quite often, how are you still able to get the job done day in and day out? Y a menudo me pregunto, ¿cómo es posible que puedan hacer el trabajo día tras día? But every day you continue to surprise, impress, and inspire me. Pero todos los días siguen sorprendiéndome, impresionándome e inspirándome. Not only are you getting the job done, but you are doing it with the utmost professionalism, compassion, and dedication. No solo están haciendo el trabajo, sino que lo están haciendo con la máxima profesionalidad, compasión y dedicación. I'm so proud of each and every one of you, and I'm extremely fortunate to be part of our HPD family. Estoy muy orgulloso de todos y cada uno de ustedes y soy muy afortunado de ser parte de nuestra familia del Departamento de Policía de Hollywood. To Yandy's family, thank you for sharing him with us for the last 4.5 years. A la familia de Yandy, gracias por compartirlo con nosotros durante los últimos 4 años y medio. We will always be here to support you. We will continue to honor Yandy, and we will always carry on his legacy. Siempre estaremos aquí para apoyarles. Continuaremos honrando a Yandy y siempre llevaremos su legado. His sacrifice to this agency and to this community will never be forgotten. Su sacrificio a esta agencia y a esta comunidad nunca serán olvidados. We will never forget Yandy here at the Hollywood Police Department. Nunca olvidaremos a Yandy aquí en el Departamento de Policía de Hollywood. As law enforcement professionals, we should all strive to be the officer that Yandy was. Como profesionales del orden público, todos deberíamos esforzarnos por ser el oficial que fue Yandy. He was caring, compassionate, and committed to making his community a better and safer place. Él era cariñoso, compasivo y comprometido a hacer de su comunidad un lugar mejor y más seguro. To Officer Yandy Chirino, thank you for your unwavering and brave service to the city of Hollywood. Al oficial Yandy Chirino, gracias por tu inquebrantable y valiente servicio a la ciudad de Hollywood. May we all live life to the fullest like you did, and serve with the same courage you served with every day. Que todos vivamos la vida al máximo como tú lo hiciste y sirvamos con la misma valentía con la que serviste todos los días. May we perform our duties with your same dedication and integrity. Que podamos cumplir con nuestros deberes con tu misma dedicación e integridad. We will never forget you, Yandy. Rest in peace, brother. We'll take it from here. God bless. Nunca te olvidaremos, Yandy. Descansa en paz, hermano. Lo tomaremos desde aquí. Dios te bendiga.